Pini la so video long nali tumhana ki wan pila bang kela son no. Kar litang mati ki thitang tum Aadhaar card koson si deactivate nang jima la pen deactivate ve pulote kopia problem si ke dojima la so puthak pini klar dagalam la bang so video long nali tumhana than pachini ponik po. Nali tum la so YouTube channel la anta subscribe relang pute subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon. Tang ne non pathiek pen koson si la ki thitang atum Aadhaar card deactivate nang jima la pen deactivate ve pulote kopia problem si ke dojima la pen deactivate a hot copy pi document si ke nang jima la so puthak non pathiek pen la so video long che than pon nang jong si family members long pen komane chewai ek ju pulo tang te hola ka chewai tang abang phi Aadhaar koson si ka deactivate nang jima la so a process lang pon nang jong si deactivate ve pulo tang te copy a problem si ke dojima la ta che than pon nang la pen non ali tuma fanili a to z a process la bang solo long kelang pen staminali tumpan nang than pachini ponik po la son update ali tum kilong versi fan pura la bang so YouTube channel la bang kenali tum subscribe ikon ki chengsi number 1 long che than pon nang why report to date mate thielo pu copy a thesi report ki pinang jima Aadhaar la official website along so puthak che than pon nang Aadhaar card la bang ke bank account pen stame link doji la pen pension scheme pen on link doji la pen kan ma subsidy scheme stame dota hai ji stame hola subsidy scheme jong si do pulo tangte la ta Aadhaar card pen se link killing dotang pola pen pan card le apply stame Aadhaar card pen killing doji la pen mobile sim le apply pustame mobile sim le do pustame la ta Aadhaar card pen se link doji la pen PF punon lata Aadhaar card pen link doji insurance la pen kapre ka sonsta me Aadhaar card pen link do exi la pen Aadhaar card jong si deactivate ve pulote problem la bangke la son lo government hin pen bangke la sumunit bangke non reng lang pusi lang litum pachini ponik po jong si report pipe pulotangte la pen la so benefit la bangke anut kapre ka tum chodeta haiji mate la pension scheme punon la pen kaprek punon alang litum la kaprek abang phi kithe ga tum bangke hala swali bangke la kichitang amunit ali bangke alang litum chodun deta haiji jola soposila Aadhaar card la bangke deactivate ka ke claim ning jikinang sot la pen non mulam ke la son lo deactivate ve pulotang te pension schemes tame la pen insurance tamil hai long le de ji la si la deactivate la bangke ke claim nang ji kenang sot lo la si je than polo nang koson si Aadhaar card deactivate nang ji ma mate close nang ji ma jola so process la bangke hini do ke chengsi la bangke a number long la bangke online pen si claim nang po koson si claim nang ji ma polo tang te nalitum myaadhaar.uidai.gov.in la bang so a website long nalitum homri nang po hodak puthot non het jong UID AI ahin pen ada option isi ke at pondo nalitum non la screen along tag ponong ji hala so option along ke tok pondo report death of a family member hala so dim sinalitum dam nang po dam pen a process bank claim nang po la pen b number long ke tok pondo offline a process koson se ke claim nang ji ma polte la bank ke municipality kalte gram panchayat long dam si hodak register of births and deaths along damsi labang so amunit labang ke chewa igalo puisi death certificate labang ke and dam nengji jolalo b number option labang ke lapen online pen koson son si process ke claim poneng jima lada ke tok pen stame than pechini iglo nili hamota pulo nalitum la my Aadhaar portal along dam nang po hola so my Aadhaar portal along mate UID AI halong dampen nani tumada option long exi report death of a family members po hala sodium bernang po berdet pen hada Aadhaar number ki berji fan option klang exi hala da Aadhaar number bernang ji lapen Aadhaar number ke bernang ji labang ke kuma Aadhaar ma polo tangte labang ke family members hala reng at abang phu mate abang phi Aadhaar si bernang po berdet pen OTP dam exi OTP ke dam ji labang ke Aadhaar card pen killing mobile number lang se OTP bang dam ik po lapen OTP pen login nang po login det pen afi lapen hola ki thitang Aadhaar enter ji adim mate ke ber ji adim puthot nang klang thu po
lapen hola ki thitang abang phu mate abang phi la so Aadhaar number ber nang po lapen details lahai dak tok nang po tok det pen ali tum documents ka upload nang ji la bangke death certificate nang ji lapen death certificate nali tum dak PDF mate JPEG la so file base taminali tum upload nang po lapen uploaded pen afi nali tum ta confirm mate declaration la so option longji kalte submit po option thek longji nali tum submit nang po submitted pen afi Aadhaar hin pen alang litum dak verification ek po documents amu khalang litum lang ik po check ik po lapen det afi Aadhaar UIDAI hin pen stami ala so Aadhaar la bangke deactivate ek po mate Aadhaar la bangke close ik det po jolalo lapen documents copy paste on sikinang ji pulotangte death certificate la bangke nang ik po lapen Aadhaar of basis if available jong lapen hola kichi abang phi hala so Aadhaar jong sido pulte la Aadhaar nang ikji lapen Aadhaar of reporting family members lapen hola family members Aadhaar stami nang ikji jolalo lapen number 5 long labangke dak time limit ki people labangke within 20 days of date recommended lapen thidet pen 21 days angbong si labang so report labangke pinang po lapen after 21 days mate ning koira isian plengdet office tami deactivate bangke longji sitami that is still possible but with additional requirements for that registration lapen after 21 days afijos nali tum claim ji flotangte da ison soni additional requirements labangke nangi kokpo ala affidavit lahaya los tami nangi po jalalo nasi putra dak number 6 long ke tokpon do nali tum dak theklong ji number 6 long ke tokpon ason labangke Aadhaar remains active lapen misuse possible mate nali tum jong se report pp deactivate ve pulotangte komane lason misuse ba laso Aadhaar pen kaplek hormu claim itap claim ipru ta thekji lapen jong se nali tum report pp pulotangte nali tum pension subsidies lahai bangke nali kelong bangke longji sitami nali tum le long list tami ola komane inut baini ke thegatum alang li tum cherai pidata thekji lapen delay in bank PF insurance lapen inheritance claims lapen nali tum jong sila report pp pulotangte nali tum la kaan ma PF insurance atangka labang tanali tum bangke long igedet po jong se report pp pulotangte lapen legal complication in property transfer lapen kapre ka son ladak legal complication lahai hui la property transfer lahai stami claim ithai ta thek non molam bangke puthekte muni datum inewet aning asonali lapen nasolo 7 number jongsi nalitum report pig elo prote ko pp benefits nalitum long exima Aadhaar card jongsi deactivate pig elo pulotangte stop misuse of disease Aadhaar lapen misuse labang kapre jongs nalitum la Aadhaar bang deactivate close pig elo pulotangte maduta labang so Aadhaar pen labang ke misuse long lelo mate un edat po jolalo lapen help shares claim pension pensionanta pension pensionglok PF insurance property lahayanta jong se report pigel upul lahayta la family member tumlong ikpo lapen keep government records lata correct po government along stame record do ikpo lapen Aadhaar cannot be misused for loans SIM subsidies lapen Aadhaar card pen anut kaprek labang ke loan lapen SIM lapen subsidies kimanta apply long lelo jalalo jang sinalitum report pig elo pulotangte lapen number 8 long pothot dake tokpondo nalitum stame thek longji notes no charges for deactivation lapen deactivate fandak sikai sita tangka labang ke nangne lapen only family legal here can report using Aadhaar and authentication lapen la bangso report ki PG afan la bangke family members to manchot si unji lapen kaprek atum bangke une la deactivate afan la bangke once deactivate Aadhaar cannot be reactivate lapen Aadhaar jong se batai si close si globate deactivate igel upulte puthor la Aadhaar la bangke reactive la bangke unelo batai isi jong si Aadhaar card deactivate lo pulo tangte lapen ason lo short step ni li puthor na li tomhan than pechini ponto ekpo
keceng sinalitum death certificate labang nang kokpo death certificate enam det penapi nalitum la Aadhaar my Aadhaar labang so official website long dam nang po la pen hodak report death of a family member pudoji hola so dim ber nang po la pen nalitum Aadhaar pen dak login nang po login date penapi hola kachewoi tang abang pu mate abang pi hola so Aadhaar details enter nang po la pen death certificate upload nang po la pen submit nang po submit data phi ninin chawa phi bangke la so Aadhaar la bangke permanently dak deactivate dat po jolalo asilason lo jong sinalitum deactivate pi elang polote prabjin penalitum la deactivate pi ko la kachewai tang tum Aadhaar jong situ pelotang te la pen full process tamini li nalitum hana one pick po koson si Aadhaar card la bang la my Aadhaar ahin pen deactivate neng jima nili hola so process tamen nalitum pan nang claim pi po la pen videos tami nang one pick po jalalo la si video nalitum share pon igon kan ma share on kar biang long oras tami pachinik nang lapan palangik nang lapan la son update kilong wer jefan pura la so YouTube channel la bangke nalitum subscribe ikon do me thakmi kadu kabe karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara duan pan tami nilin pen kardom